And actually, tukoze tuino kwetawaza like kwetawaza. Yeah. Kwetawaza meruna. Like kwetawaza, it's like this in Uganda. No kufukamira. No, that's kufukamira. NAYE. Kufukamira no okwetawaza like you show empisa. That's there is the okwetawaza meveni Apana kunani kujitawaza. What is it? No, in Luganda it shows. Ask them. Kufukamira. There is kufukamira. Or you know kwetawaza maso gaba kugo. Kwetawaza is a word. Yes, I had that word. From who? It's from Uganda. Kwetawaza maso gaba kugo. Yes, yes. Maybe that's. It's not this one for cleaning down there. What is it then? It is a word in Luganda. Uganda amma. What does it mean? Unokweshusha. Kujishusha chini. But it's not kwetawaza. Si kwewombeka, I don't kwewombeka. Kwetawaza.